Mark Benson Dance ku ta bibu direkto aya for di Miami. Laga nos wak si nos tin Mark Benson kaba. Mi ta mir'é riba pantaya. Pero Mark, bo ta ei? Mark Benson kaba. Mi ta mir'é riba pantaya. Pero Mark, bo ta ei? Sí, mi ta ei. Bon tardi tambe na bo, Everlis, i tambe na tur nos oyentenan. Esun ku ta mira nos tambe, un felis komienso di siman. Konta, Mark, konta nos. Nos a mira ku bo a hasi resientemente, bo ta hasiendo basta reportahe aya na Miami. Sí, korekto. Tin mas moveshon ku mi mes a pensa den e sentido di por ta bisa personanan ku ta ku ta hasiendo kosnan positivo aki na nan na Miami. Naturalmente parti di deporte ta uno ku ta resaltá. Dus ya kaba nos a hasi taekwondo, nos a hasi resientemente weekend ku a pasa landamento artístiko ku ta e asina yamá water ballet, antes yamá komo sinkro. I sigur tabata great di por a hasi kobertura di esaki. Nos tabata tin tambe e E gitarista lokal Chris Cross tambe tabata tei kende a hasi un un masters. Nos a kubri su graduashon. Asina ta tin otro aktividatnan na na Miami tambe. Nos a hasi reportahe di e trein ku ta bai kore entre Florida, ya Miami te ku Orlando. Sigur esaki ta Aki ta un di esunnan ku a haña mas tantu views, kasi 40,000 views. Hopi arubiano naturalmente ta gusta bai Orlando i asina ei nos ta wak unda ku tin notisianan tòg interesante, kisas no tur ora relashoná ku un arubiano, pero tòg ku ta interesante pa nos na Aruba sa nos lo kubri. Un di nan ku nos lo kubri mañan ta e wega di Miami Heat kontra di Boston Celtics, esnan ku ta sigui deporte di basket. Nos ta drentando e finalsnan i den e kaso aki Miami Heat tin un bentaha di 3-0 riba Celtics, dus e wega di mañan ta bai ta uno super interesante, dus nos ta bai trese un tiki di ambiente di Merka naturalmente pa Aruba. E manera ku m'a bisa kaba e weekend ku a pasa nos a kubri e muchanan di e team di Barracudas kende a partisipa den diferente kategoria i nos a bisa ku entre otro Aruba a haña medaya di oro. Sí, manera ku nos a menshoná tambe, òf nos ta menshoná semper na komienso di programa, idea ta keda sigur pa nos informá i nos entretené Tur oyente tambe, tur persona, bo sa, mientras nan ta na caminda pa cas, awe nos tin varios informacion, manera cu Mark Benson a menciona, la haci un reportahe na Miami, nos tin informacion aki, obviamente aki di Aruba, nos tin um, un reportahe di Rocca, um, nos tin un competencia di Hot Wheels, nos tin ganadonan di, di aya na Miami, nos tin un feria multicultural cu ta, cu a tuma lugar ayera, Nos tin informacion tocante di opa, nos tin di cua, keto bay hende rabia, hende contento, BBO, auto parking, tur esakinan. Pero sigur pa nos tambe ta importante pa entretene tur persona mientras cu nan ta na caminda pa cas y ta pesey nos ta bay cuminsa cu e cancion aki awe. Manera ku Mark Benson a menshoná, el a hasi un reportahe aya na Florida, kaminda ku e ekipo di landamento artístiko a gana varios medaya i medaya di oro pa Aruba. I Mark, kiko mas bo por konta nos di esaki? Bon, e tabata un dos dia ku nos a kubri. Tata tin hopi sol, tata hasi hopi kalor. Mi mes ta tin gana di bai den e pool, pero nos a keda pafó di pool pa graba e muchanan. Tabata varios mucha tur di e team di Barracudas ku a biaha. Nan ta tin diferente kategoria di diferente edatnan. Mayoria tabata entre entre shete, ocho, nuebe aña, nuebe ku dies, segun mi nuebe ku djes tabata e kategoria ku mas hopi um, tabata tin partisipante. Nan a partisipá komo solista, dus nan so. Tin ku a partisipá den e kategoria di duo i tabata tin tambe e kategoria di team ku tabata e ora sinku atleta na mes momento. Nos mester bisa ku tur a resaltá, pero naturalmente esun ku gana oro ta resaltá un tiki mas. I esaki ta trata di dos mucha muhé masha masha lif mes ku nos a logra di kombersá ku nele, ku nan, pa asina ki nos a haña sa un tiki di kon nan a prepará promé ku nan a biaha pa Coral Springs, pasobra e aktividat mes tabata na Coral Springs, pa esnan ku no tin un idea di e siudatnan, Coral Springs ta keda mas o menos 50 minuut for di e sentro di siudat di Miami. Dus tòg ta un tiki leu, pero asina mes nan a hasi un tremendo presentashon einan i nos ta bai kompartí e momento ku nos a logra di kombersá ku e dos hóbennan, hóbensitanan ku ta Jocelyn Velasquez i tambe nos a kombersá den e kaso aki ku Ninzia Alexander. Ta aki meimei di dos di atletanan ku a presentá akidanan den e kompetensia na Coral Springs. Mi ta huntu ku Jocelyn i Ninzia i nos ta bai kombersá un tiki kon a bai ku nan eksperiensia. Konta mi, kon a bai den awa? El a bai bon i e mi a haña bon. Sí? Kon bo a prepará? Kuantu tempu bo a prepará promé ku bo a yega i partisipá awe akinan na Coral Springs, Florida? Nos a kuminsá na desèmber. Ok, dus bo tin basta luna ta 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 repasá. I konta nos, bo bo ta tin nèrvio òf el a bai fásil? Mi tabata tin un tiki nèrvio, pero ora mi a kaba kuné el a sinti mihó. I kon bo ta dil ku e nèrvio? Kiko bo ta bisa bo mes? Ku mi por i mi ta bay gana. Hopi bon. Mi tin Ninsia akinan. Abo tambe tabata huntu ku Jocelyn. Konta mi, kon tabata e sintimentu un par di minüt promé ku bo mester a bai dilanti? Mi tabata hopi kansá, pero despues ora mi tabata nervio, mi a kuminsá yora, pero despues Jocelyn a bin, mi nan a bisa mi mi por mi a kalma, despues ora mi a kaba esei mi ta sinti ku mi ta bai gana. Ok, tremendo. I kiko e hendenan a bisa bo ora ku bo a sali fe awa? Nan a bisa mi hopi bon, bo a ser bon. Kon bo a sinti ora ei? Hopi bon. Sí? Anto konta mi, dikon bo ta gusta e spòrt aki? E ta bunita i mi a gana, mi a haña gana di hasié pasobra hopi ora mi tabata bai zwemles, mi tabata hasi underwater i ora mi yena Yega ful otro banda nan ta bisa mi bo tin hopi rosea bo ta bon pa water ballet dise mi a puntra mi mama kiko ta water ballet el a bisa mi e bo ta hasi mine ballet bou di awa mi a puntr'el si mi mag di bai awo mi gusta sport. Hopi bon y mi ta wak ku bo tin make up bo tin gel den kabei konta mi tiki di e parti ei pasobra ku e ta un make up special segun mi. Dus mi sa pone make-up ku ta waterproof i ku ta bright i nos mester pone gel den nos kabei pa ora bo bai den awa e keda na otro e no los pa keda bunita i bo bo mester pone tin biaha bo ta pone algu den bo kabei pa decorate bo kabei. Ok, hopi bon. Na mi kombersa bek ku Jocelyn akinan. Kuantu tempu bo tin kaba hasiendo e artistic swimming? Un pa dos aña. Ok, dus bo ta tòg basta resien i kiko lo bo kier logra ku esaki den futuro? Bai Olímpiko. Bai Olímpiko, tremendo. I kiko ta bo ta kere ta importante pa bo por yega einan? E training i e oranan. E disiplina, no? Sí. Kuantu biaha pa siman bo ta train? Sinku, tin biaha kuater. Ok. Ami i Ninzia tambe. Ablief? Ninzia tambe. Bo lo rekomendá un otro hobensita di bo edat tambe pa Dumei? No? Dikon no? E ta difísil? Sí i. Dikon e ta difísil? E flexibilidat. Ok, dus kisas e no ta pa tur hende, pero nan por try out, right? Sí. Alright, hopi bon. Well, esaki ta e hobensitanan ku awe a partisipá aki nan na Coral Springs pa asina ki naturalmente nan por pa asina ki nan por a partisipá i representá nos dushi isla Aruba. The best sound with the best crowd. XFM 102.7. Ora ku bo ta baso basa ku bo por bel mi Ami ta lora mi soro pa kita bo penti Fidja kalpa pa mi wak ke bo tin bisti Si bo ke mi bin ma mi disidi E no ke mi bai e ke ripiti uh, E ta kai den feelings kada be ku e tene mi stem E bo kontrola su emoshon mi tene la di klem Ata bo por bel mi ora ku ta Si bo puntra mi na una mita mi ta kontesta bo biniendo bo kas paso. Nos ta sin kontá fi bia pasá ku nos a laga keda na mitá. Bo mag di bel mi kada be ku bo ta miss mi of bo tin of bo tin spishi. E manera Mark Benson a menciona el a haci varios reportahe awor y nos escucha esun di e jovencitanan cu a gana medaya di oro. Pero Mark tabata tin mas. hobencita cu a competi den e caso aki y tin mas premio cu a bin na nomber di Aruba. Conta nos un tiki over di esaki. Delegacion tabata lidera pa Jesse Velasquez, na unda cu el a guia casi dies atleta cu tabata kinan. Naturalmente hopi di e mayornan tambe tabata presente. Nan tabata tin dos coach, un cu a biaha bin for di Aruba y un cu a asisti nan cu ta for di kinanan di Florida mes. Y asina e a duna tur e muchanan e guiansa, e tipsnan cu nan tin mester pa ora cu nan ta drenta den e pool y asina e representa nan pais. Naturalmente nos kier a sa con e preparacion a bay, cuanto tempo a trata prome cu nan a dicidi di bin Merca, cuanto nan a train y kico kico e ta nifica pa por participa den exterior. Laga nos wak e entrevista cu nos a tene cu Jesse Velasquez. Nos ta kinanan na Coral Springs, na unda ku nos ta den e kobertura di loke ta trata e partisipantenan di Aruba ku ta partisipando den e Artistic Swimming. Tin ta konosé komo Synchronized Swimming, tin ta konosé komo Water Ballet. Oficialmente algun aña atras e Comision Olimpico a cambia su nomber pa Artistic Swimming y akinan na Coral Springs, Florida nos tin participantenan di Aruba cu ta participando den evento aki. Nos ta conversando cu Jesse Velasquez kende ta e lider di delegacion pa conta nos un tiki con a bay cu e competencianan. Bon tardi. Wel e competencianan te awor aki ta bayando hopi bon. E muchanan a representa me inta hasi e figuranan cual surprisingly a lo bay hopi bon pa tur nos atletanan di Aruba dus incluyendo e novice cu ta cinco atleta y nos tin e intermediate cu ta dos atleta di Barracudas Aruba cu ta representando nos aki na Anacoro. Cuanto total a biaha pa bin participa? Un total di shete atleta a biaha cu dos coach. Nos tin un coach cu tabata cu a bin aki na mes cu nos y nos tin un coach cu di Aruba el a sali pa pa yuda nos. Con con e preparacion ta bay pa un competencia asina aki? Dus cuanto siman prome e muchanan ta prepara y kico bo ta bisa nan? Wel, nos a haña e e e cos oficial na december cu nos ta biniendo Aruba, of cu nos ta biniendo Coral anto. Anto einan nan caba e preparacion a cuminsa duro. Dus nan tabata train cinco dia pa siman, echt dos ora largo cu pa un pa nan bin representa Aruba of Barracudas den duna un bon papel den esaki. Dus Conhuntamente cu e mayornan nos a logra cu ya nos tur a logra bin hunto y nos ta keda hunto te na final. Conta mi tiki di emocion, conta cu emocion ora cu bo wak e muchanan ta drenta awa? Wel, e emocion ta hopi halto pasobra pa cinco di nos atletanan esaki ta nan prome Competencia internacional. Dus bo tinele como club y como mayor bo sa bo bo ta get excited y vooral cu manera nos a wak cu awe caba den e duet y den e figuranan cu a worde haci mi inta e muchanan a duna un bon papel cu bo ta bisa bo sa wow e ta ta bale la pena tur e training tur e cosnan cu nan a pasa durante e temporada. Cua ta e otro paisnan cu tambe ta presente a pesar di Merca? Ma comprende tin Cayman Islands, Ecuador y mi ker sa tabata tin uno mas. Uno mas Jamaica. Jamaica, Jamaica. Dus nan ta e e paisnan cu tey y tin diferente. Dus Orlando, Fort Lauderdale, Miami, Coral Springs mes tin tin diferente. Pero Cayman Islands ta esun cu a val mi op hopi pasobra nan ta un grupo di hopi gran, nan ta hopi grandi dus. Pa loke ta trata e resultado, Aruba a sobresali den e competencia aki. Den e premiashon a sali ganadornan Isabella i Jocelyn ku medaya di silver den e figuranan kategoria nuebe pa dies aña novice. Na di diesdos lugá Camila den figura diesun pa 12. Den duet, Jocelyn i Nincia a gana medaya di oro den novice nuebe pa dies aña. Den categoria solo, Zoe a keda na di tercer lugar den 11 pa 12 aña. Den categoria intermediate, Kaylee a keda na di cuatro lugar di 9 pa 10 aña y den intermediate teams na di tres lugar novice 11 pa 12. Un pabien na Aruba den e competencia internacional aki di natacion artistico. For di nos USA Desk, ami ta Mark Benson Dance. Cos bon ta bini poco poco. Sigue asina. El a kita e malu fen caminda. Buta mi bana rudia. Gloria mi culpa tur dia. Garantisa mi famia. Yo para den. Den nomber di Dios. Yo para den. Den Dios su nomber. Yo para den. Fresca curason. Yo para den. Paso e ke mi bon. Ora puntje kom bij paaltje. Era mi porco ta krul. Diosita defende mi. Sobra ta nul koma nul. Bo ta pidi e move tur montaña, pero bo ta lanta move bo. Yo para den. Den nomber di Djo. Yo para den. Den Djo su nomber. Yo para den. Fresca curason. Yo para den. Paso e ke mi bon. Awo si. Awo bo den aye. Awo bo den sintié. Awo bo. Un di e figuranan of e karanan i bos prinsipal di e banda Buleria, Rocco Franken, tin un proyekto nobo ku yama Bandi Laman. E proyekto aki ta algo sumamente pekuliar. A yam'é un proyekto komo ku ta praktikamente tur integrante ta pertenesé na un otro banda. Esaki mes ta hasi kada presentashon basta difísil komo ku pa por yega huntu tin ku duna chèns na kada músiko pa por logra haya un espasio den nan agenda ku nan banda pa esun aki por forma i toka. Nos tin un reportahe pa bo tokante e proyekto aki Bandi Lamá. Awe nos ta cu Bandi Lamá, algo completamente diferente, un otro otro vibe, full full otro. Contento di forma parti cu e guynan aki. Jeremy Bonariba ta un persona cu semper mi admira for di tempo cu e ta toca den Entwine cu Roger Peterson. E acercamento bin di dje. Y sin sin duda, sin duda m'a m'a take e challenge, ta algo full otro pa mi, mi comfort zone of ban pone asina, mi tin hopi aña sin sin touch cu e muziknan aki, pero ta algo cu nos tur a crece ta tende na Aruba. Mi ta kere esei ta bendishon di nase na Aruba, nase den Caribe, nos ta wòrdu influensiá dor di asina hopi kultura. Ya, e ta un bendishon, e ta un bendishon i mi ta kontento di por a forma parti, di ta formando parti di e, nos por yam'é un proyekto pasobra tur e músikonan aki ta forma parti di otro banda. Ku ta pone difísil ku eigenlijk nos por perform. Ta ora ku tur banda ta liber, nos ta haya un fecha, nos ta buska un lokalidat, anto nos ta hasi algo. Nos ta have fun, have fun mas ku klaro, anto esei ta primordial, trese músika pa e pueblo. Rocco, Konta mi di bo trayektoria. Kuantu aña bo tin den farandula komo músiko? No, bo mi tin miedu di bisa bo. Mi ta, mi sa ku nos ta serka di trinta si. Serka di trinta aña. Mi ta kere un bintisinku, mas hopi ku bintisinku, ménos ku trinta. Pero nos sa ku bo a kuminsá basta yòn. Si, mi a kuminsá ku nuebe aña, kantando den ranchera. Nos a kuminsá den ranchera, despues festival di Tumberito, ku diesocho aña mi a forma parti di mi promé banda musikal i te ku awe mi ta den e ámbito bo por bisa di músika bailabel, músika latino i ku Banda di Lamá ta algu ku mi a haña chèns pa forma parti di dje den pandemia. Ke men nos ta bendishoná. Proyekto nobo di Rocco Flavor. Sí, toevallig siman ku ta bin aki nos ta bai tin un kantika nobo ku ta bai sali pa un fiesta ku otro siman, otro weekend ta bai tuma lugá den The Venue, titulá Lights Down Low. E kantika ku nos ta bai saka ta huntu ku un duo di Hulanda ku yama Tusink. Pues nan ta hasi un featuring huntu ku mi. Den e bachi di buleria. Ke men keda pendiente pa esei, esei ta bai sali pronto. Mi ta kere nos ta saka e muziek prome, mand'e pa tur radio, anto e idea ta pa nos traha un videoclip tambe. Aruba su farandula ta ta rico, rico na diferente sabor. Farandula di Aruba e ta bibo, e ta bibo. Mi ta mi ta sinti ku despues di pandemia nos a recupera bastante. Nos no por keha, nos no por keha sino Papia Dios ta rabia ku nos. Ok, bo mester un mensahe pa tur bo fansnan grandi ku bo tin eyfo. Sigur, un saludos pa bosnan tur, danki pa e support, danki pa e pasenshi. Nos ta keda provee musica di calidad ku hopi amor pa bosnan tur. Sa ku bo ta loko riba e sex. Sa ku mi ta nabego i the best. Anto kada be bo stress. Ta paso bo ke mi lora bek. Bo ta hasta ku e botel i manda snap. Mami mi ke bo ta rester. No worry. Bo sa mi ta hasiendo fu mi best. Mami lora na be si mester hurry. Laga yega ku bo face i pasa test. Mi ke bo trepa. Anke abo hopi be was kepa. Abo tin e sosi mi ke depa. Bebo tene duro de un gripa. Ando mami ke bo trip. Anke abo hopi be was kepa. Abo tin e sosi mi ke depa. Bebo tene duro de un gripa. Shamo cara so so Mi sa ku bo ta ready pa bai unload Luz paga den kamber i un blackout Nada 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 no por bai fout Tel knockout Baby riba un heartbeat Nasty, nasty, sassy, sexy Ai riba un vanilla kush Limpi riba un wega shush Mm, mi ke bo trip Aunke abo hopi bia bo step Abo tin e sauce mi ke dip ah, Webo duro tene den un grip Ai, anto mi sa bo ta gusta Ora ta bo curpa Caliente sube temperatura Mi sa bo gusta un tiki tortura Eh, tene bo garabo, guarabo, soltabo, sonchibo Lovely, y caba roughly Klem bo ne cama, laga bo keda esclava Mm, mi ke bo trip ah, Aunke abo hopi bia bo skip ah, Abo tin e sauce mi ke dip ah, Bo duro tene den un grip ah, Anto mi sa bo ta gusta Ora ta bo curpa Caliente sube e temperatura Mi sa bo gusta un tiki tortura Eh, mm, tene bo garabo, guarabo, soltabo, sonchibo Lovely, y caba roughly Klem bo ne cama, wak mi den mi cara Mala mucha ku bo ta eh, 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 oh, ah, Mala mucha ku bo ta. Despues di varios siman di preparacion, um, tabata tin un competencia, un carrera di Hot Wheels, y esaki a tuma lugar na The Movies na Gloria. Um, Devin de Veer, gerente di benta y mercadeo di The Movies at Gloria, a splica cu e evento a dura 4 dia y a cuminsa dia 18 di mei. Mark, mi check si Mark tei. Mark, aba hunga uh, kita bo experiencia ke wega na aki, carrera nan di Hot Wheels. Please, Net marca kai, pero sí. Últimamente nos por a tuma nota ku el a bira hopi popular. Um, carrera di Hot Wheels a bira popular. Y laga nos mustra bo e reportaje ku nos tin pa bo dia di awe. Pensa di Flix sali di huntu ku Devin nos di nos ta bai hasi algu leuk. Nos a organisá un kareda awe na tur ku sa. Bo a registrá bo outo, bo liña ta na awa i nos ta bai kuminsá ku e kareda. Contento di bisa cu nos a tin un evento cu a tuma lugar desde diesocho di mei, un competencia di cuater dia largo ta prome bia eigenlijk cu The Movie sa bin cu e idea pa haci algo di Hot Wheels, atrobe mirando cu e Hot Wheels tin un acogida hopi positivo ultimo tempo riba Facebook, nos a dicidi di partner cu Young Fleming Boys pa loke ta e pelicula di Fast X y Hot Wheels mirando cu toch nan tin un conexion cu otro. Atrobe un acogida super super bon, nos no por keha, un final super interesante, contento di bisa cu cada ganador, dus djesdos participante a bay cas cu premio, e finalistanan cual tawata Nuebe di nan a bai ku un kadoubon di sinkuenta florin kada un. Di tres luga a bai ku un kadoubon di shen florin i su plakat, di dos shen sinkuenta florin i su plakat i un sèt di outo, i e ganadó a bai ku un premio di kadoubon di dos shen florin ku su plakat i tambe un sèt di Fast X Hot Wheels. Promé luga semper e staf di Gloria ku a para nos tras ku ta zòrg pa make it happen, tambe na Young Fleming Boys ku por sierto dia liber Ku tabata dia di Rei a bin uni ku nos pa nos por sinta wak kiko nos por hasi. De sigur un danki na nan pa e konfiansa. pa kere den e idea kinanan y na tur esnan cu a bin y a sea forma parti di e competencia of djis bin wak kico e ta encera. Danki na bosnan, pasobra sin bosnan e evento aki no lo tabata successful. Nos ta bai kune salida! Sumamente contento con e evento bay, con Gloria IMAX, con nos a haci un evento cu a resulta exitoso. Danki na e pueblo di Aruba tambe cu a presenta y a bin enjoy e caredanan y la bay super bon. Pero mi sa cu ta tin dia nos ta tin mane tiki mas, tiki menos, mane pero el a bay bon si, nos a yena casi tur e spotnan. Mi kier a gradeci IMAX y Gloria pa e oportunidad y tambe pa e confiansa y mi kier a gradeci mi team di Young Flaming Boys cu a bin yuda nos y ya e pueblo di Aruba por asisti na e evento. Lo tin un fecha pa e next competition? Nos ta planeando pa haci un siguiente competencia di Hot Wheels. Nos ta premira cu lo bira dies di augustus pa un estreno di un otro pelicula y lo ta un evento style di Back to School Hot Wheels Edition. E guide flow Honolulu Sinta por lo ma keda mas Cerca bo mi tin paz Pero lo ta den otro bida Mi deseo ta mucho mas Por ehempel nos dos den un cas Pero lo ta den otro bida Mi tin gana tin bo como pareha Si ta trata di amor esey no ta problema Ta nos bida ta di tal manera P'esey solo Dios Sa con lo bay para cu nos. Loke hunto nos a imagina Di tin un dia nos propio yiunan Pero lo ta den otro bida Sali den hende gana mantene Sunchi den boca sin tin cunes Pero lo ta den otro bida Baby mi tin gana tin bo como pareha Si ta trata di amor esey no ta problema Ta nos bida ta di tal manera P'esey solo Dios Sa con lo bay para cu nos Y awor Y ora kitara pa mi Ta manera Realidad contra nos. Contra nos. Destino distinto. Distinto. Realidad contra nos. Contra nos. Esei solo Dios sa kon lo bai para ku nos. Si bo kere ku e tópiko di Aro Parking a muri, a verwater, no, ainda no. Si tin um, un otro organisashon ku no ta mucho kontento ku esaki ta OPA, i den e kaso aki Ivo Valdez a bai i um, a bai i a solisitá pa permiso i el a konta su eksperiencia tokante esaki i a la bes el a duna su opinion kon esaki a bai. Nan bin ku Aru Parking, mi tin ku trese koki dilanti pasobra si ta bin ku Aru Parking pa drecha e e situashon di parker den siudat ta bon. Bo ta bo ta propagandá ku bo ta bin ku un un sistema pa e penshonadonan por apliká anto nan por haya un un permiso pa parker gratis. Amo yena e aplikashon ei. Despues dos dia, Aruparken ta yama mi, e ta bisa mi si nan nan ta gradisí mi ku mi a yena e aplikashon, anto si mi por buska un papel di sinku florin di senso i tambe un kopia di mi SVB penshun. Mi di ku e jefrou Mi penshon di SVB ta bin huntu ku penshon di APFA. Awor, esei ta bai stroba mi di haya un permiso. E di ku mi no, esei no ta bèrdat. Awor mi ta bisa, Pakiko bo entrada tin di hasi ku e permiso di parker? Bo ke sa si mi ta un penshonado, dus ku mi ta sesenta plus? By the way, mi tin 69 aña. Ke men, si bo tuma mi ID, bo sa ku mi tin 69 aña, mi tin derecho di haya un permiso pa parker di pensionado. Sikiera algo nos por haya di e pais aki, lokual hopi di nos pensionadonan ka traha asina tantu aña no ta hayando. Anto riba dje ta bin ku trampa, ami ta yama nan trampa, pasobra si bo ke duna algo bo ta dun'é. No bin ku Blòkinan den kaminda pa pa bo trompiká pa bo no haya sierto konan. Pa bo si bo ke wak mi entrada usa hasi esei den un otro forma pero no usa art parking pa bo haya sa mi entrada. Tur dia ku mi ta papia na radio òf bo mes ta entrevistá mi ta pasobra nos ta luchando pa un mehoransa riba e situashon di nos grandinan i vooral pa e grandinan ku tin un penshon. No pa e pa e pensionadonan publico. Nan por nan por survive ainda. Anke cu tur luna nan ta wak cu nan ta cobrando menos riba nan nan payslip. Dus nos no ta contento. Soño di un kapitan perdí den laman Ku olanan grandi ta dal sin piedad Den e soledad Yen gana di drumi pero a keda lanta E comienzo di mi lugar Sanger humilde Cara pinta, Scondi bao di cueva, Ora cielo ta nubla, Bendicion di aguacero, Pa e por cosecha. Oh Aruba, dushi tera, Djis unda m'a lanta, Djis unda m'a crece. Oh Aruba, dushi tera. Unda m'a lanta, unda m'a crece. Unda solo ta sali di pariba y baha banda pabou. Isla humilde stima ku rumannan stima nos ta yama Boneiru i Kòrsou. Benta riba Sero Colorado kòrdando di temponan di lago. Kara pinta maninchang nos a bin di laman i no lubid'é koi mi ruman. E komienso di mi lugá Sanger humilde kara pinta Skundí bou di kuepa ora shelo ta nublá Bendishon di awaseru pa e por kosechá Oh Aruba dushi tera Djis pa unda m'a lanta Djis pa unda m'a krese Oh Aruba dushi tera Djis pa unda m'a lanta Djis pa unda m'a krese Lus di kas paga den tempo di guera Pa skapa di bom ku a paga den tera Rubiano mi ta respeta mi bandera No sabi ni nada ta krusa frontera No tin preokupashon, nos ta biba bon Si bo tin pashon, aki tin vishon Keda pidi Dios, manda bendishon Proteha mi isla for di maldishon E komienso di mi luga Sanger humilde, kara pinta Skundí bou di kuepa ora shelo ta nublá Bendishon di awaseru pa e por kosechá Oh Aruba, dushi tera Djis pa unda m'a lanta, djis pa unda m'a krese Oh Aruba, dushi tera Djis pa unda m'a lanta, djis pa unda m'a krese Ritmo real, yeah yeah Jayon, oh, oh, oh. Ja, awe ta, wa, tu hende por wak, awe ta di tres dia ku Shark ta bin kore mi chikitin. Di tres dia, seis or ta bati, e ta bin tira tas, bati na mesa, ke men ta ora di bai. Shonam, ta un placer pa mi por a informa bo i entretene bo e dia di awe i um, bo sa preparando pa dia 8 di juli, mi ta bai laga boso ku esaki. Love story toch? One, two, three, four. Mi ta kere den nos. Tin amor aki ta feta e kos. Mi pieza double seis te mi wegi domino. Mi number un te na morto. No no no. Mi ta kere den nos. Tin amor aki ta feta e kos. Mi pieza double seis te mi wegi domino. Mi number un te na morto. Nos a subi mesun trapi, pero e caida mi e cai mi so.